Yüzüğün güzelliğine bakar mısınız? Hürrem Sultan'ın yüzükleri gibi. Bugün Kadıköy'de Doğal Taş'ın adresi Taş Mabetini ziyarete geldim. İçeride binlerce harika ürünler olan bu mağazada tüm ürünler doğal taş ve içerisi adeta bir müze gibi. Bileklik, yüzük, kolye uçları, tesbihler, aklına gelebilecek tüm mücevher ve aksesuarlar burada mevcut. Tüm ürünlerin bir anlamı var ve arkadaşlar sizlere tüm ürünleri tek tek anlatıyorlar. Kendime Koç burcu bilekliği aldım. Arkadaşıma doğum günü için Yengeç burcu bileklik aldım. Her bütçeye uygun doğal taşlar mevcut ve ürünlerin sertifikaları da mağazada sergilenmekte. Kadıköy'e gelen herkese bu adresi tavsiye ederim. Kadıköy'de 2 şubeleri bulunmakta. Merakımdan diğer şubeyi de ziyaret ettim ve bu şubede de harika ürünleri deneme fırsatım oldu. Ayrıca WhatsApp ve taşmabeti.com üzerinden online ürün siparişi edilebildiğini öğrendim. Doğal taşların anlamına inanıyorsanız ve güzel bir takıya ihtiyacınız varsa doğru adres Taş Mabeti.